Oke, kita bahas masalah burung batuk. Jadi kalau burung batuk bang, kalau burung batuk saran gua rawatan hariannya dulu bang, jangan dijemur. Kalau burung lagi batuk istirahatin dulu. Kalau lu mau jemur matahari baru keluar, jangan dijemur, jangkriknya dikurangin. Terus boleh pakai OBH kombi anak bang. Jadi ada OBH kombi anak yang strawberry, campur di air minum. Kalau lu pernah beli Blackpink itu ada pipetnya, campur 5 tetes di air minum, tiap pagi ganti ya, gitu. Sangkarnya dibersihin bang, jangan lupa sangkarnya dibersihin, jangkriknya dikurangin. Yang tadinya 5 kasih aja 2 dulu biar istirahat. Nah obatnya itu kasih OBH Kobi yang rasa strawberry 3 hari atau 5 hari berturut-turut lah. Nanti setelah sembuh boleh lu ganti pakai air sakti bang. Lu coba, mudah-mudahan seminggu sembuh ya. Yang penting rawatan hariannya, jemurnya matahari baru nongol. Jangan matahari, jangan dijemur sih. Kalau kata gua, kalau lu mau jemur ya jemur hangat-hangat aja.